Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Thiañ foicá, dán doulot, zaga zomin, gór bari, garí gura, fúca hori, iín bec bec gorí hamai faron, duniyar mazé duniyar maincé íbaré salak buli hoó. Te Rosulullah sallallahu alaihi wasallam uggúa salak dahái diyé de asé, salak íba honnúa añára ekkán gorí aziya saiyum. Te añára hoóidde salak íba, Rosule hoiyé de salak íba loiyóre borabor né náki noó, e hotáre aziya añára zani loiyum. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله." Hoódde akolmon manúic, húciyar manúic, dindar manúic, hoódde uibá, zibáye hoódde endilla hodún hoódde amol ókkol goijjé, ze amol ín híbattí hoódde moutor baade hazot golíbo. Híba hoiyé de sobse dase húciyar manúic, akolmon manúic, demak ola manúic. Te endilla amol zodi no gore, duniyar tamam dase háhicate nafsanir mazé mubtala ói táke. Háhicate nafsani duniyar tamam guná ókkol bekkún goijjé, gorí baade aró dase Allar hañsé tamanna gore, arzu gore de ki Allaye añáre jonnot dibo. Añí dase mumin, añáre Allaye dase nazo niyamot ókkol dibo. Endilla hoiyóre báfi táke. Hoódde híta hoiyé de sobse hoódde bewkuf. Allaye hoódde añí usul bañdí di, kanun bañdí di, zabeta bañdí di, iín mozin zibá solibo, ítalla jonnot, iín mozin zibá no solibo, ítalla bóliyóre jahannam. Tetallai Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, hoódde, "الكيس من دان نفسه." Hoódde húciyar manúic, behétor manúic, akolmon manúic, hoódde uibá, hoódde, "وعمل لما بعد الموت." Moutor baade hoódde hamot aibó de, héndilla hodún amol gorí giyé. Te moutor baade hazot golíbo de amol, ín zodi goijjé de óile hoódde íte salak manúic. Te moutor baade hazot no golíbo, hoborot no zaibo, fulsarot no zaibo, hácoror moidanot no zaibo. Te endilla hodún dase amol ókkol goijjé, din háhicate nafsanir dase etteba gorí goríyóre zindigi borbad di félaiyé. Allar Rosule hoiyé de mozin no sole, no mane, azan dile ar mikká giyé, nomaz foitté hoilé dóñr hotá hoó, Kuran Córif foitté hoilé no fore, endilla bála ham ókkol goitté hoilé no gore. Tóile íte óiye de bewkuf manúic, íte hín gorí goríyóre aró dase, aró Allar hañsé arzu raké de, tamanna raké de, hoódde Allaye añáre jonnot dibo. Te acá gorí añára húciyar manúic, añára háre hoi, Rosule háre hoó, yián sinit faijjí, Allah taalaye dase añára bekkúnore e mozin solibálla toufik douk. Wassalamu alaikum warahmatullah. Fosón aiccé hoilé hádis fúniyóre like goríba, share goríba, ar báiyor hañsé foóñsai diba.